Ono kukut, osojo me facing. Jana ne mette mena abo babo mina sumbi ni ebanan. Ono kukut, osojo me fo. Ngado nuwa kuma kekana, otaraka robot, wakuma kumotua, otaraka robot, wakuma bwangete, otaraka robot, borbene mbia mina, borbese mbia mina ono kukut. Wabi no bele manu yue. Zire li uno ta kumotua. Obolo mono zire li uno ta kekana. Obolo ba kurbe tan wazono wa ku taxi mu. O farfa ku taxi amu no karde bo nyabun vin. Ono kukut. Okuma ku tereno. Okuma kwa fosi. Otara ka robot. Borbe ne mbimbia robot. Borba ati bete mama robot. Oni minna ono kukut. Obolo ba kura wom. O ma ka robot na we kan na mentan. We ke Estados Unidos. We ke fumu siso wa kumu dire li no tak. Obolo ba kura wom. Wa yana da shalo tak robot ono kukut. Embora bolo mono ano kwa ba television na emu sabado emu sona alu saman me kan na mentan ate fakin nyinu muto atwin watemno boba bo sum ono kukut osojo me facing ota acha no bore mamamie bore be na no sia no ka za okukuru wo bodo okukuru no kwan. Poverty is your real problem. People are not wicked. Stop blaming people when the real problem is the poverty. If you want to travel, don't talk to anyone. Trust no one. If you want to buy a car, don't tell your plan to the people. People are wicked. People are not wicked. You are a poor. Simple. Somebody like Davido want to travel US. He have money. Who will stop him to travel US? Your problem is the poverty. People are not wicked. People are not wicked. You don't have money. If you have money, you want to travel, you will travel. You have money, you want to buy a car, you will buy a car. Stop blaming people when the real problem is the poverty. You're just so poor. You don't have money. If you were rich, you can tell every plans you have to anyone, and every dreams will come true when you have money. Okay? You don't have money. People are not wicked. You're just so poor. Si tu n'as pas l'argent, ferme ta bouche. Arrêtez de raconter les conneries. Si tu veux voyager, ne raconte pas aux gens. Tu vas acheter ta voiture, ne raconte pas aux gens. C'est pas les gens le problème. Le problème c'est la pauvreté. Tu n'as rien, tu n'as pas l'argent. Si tu as ton argent, tu racontes aux autres que tu vas voyager en France. Qu'est-ce qui va t'empêcher de ne pas partir en France? Les dépenses au Cameroun, créole au Gabon, José en Côte d'Ivoire. José, elle peut même parler à la chaîne nationale que la bonne année là je veux fêter ça en Londres ou bien aux Pays-Bas. Et quand la bonne année arrive, elle est déjà là-bas. Elle a l'argent. Votre problème c'est quoi? Votre espoir c'est dans les poches d'autrui. Oh, après l'année là je veux t'envoyer en France. Quand le temps arrive, la personne te décourage. Et tu as déjà publié que tu vas voyager en France, Pays-Bas, États-Unis. Tu oublies que ce n'est pas ton argent. Si tu as l'argent, rien ne peut t'empêcher de ne pas faire quelque chose que tu veux. Tu as 5 millions, tu décides d'avoir ton taxi. Qu'est-ce qui va t'empêcher de ne pas avoir ton taxi? Tu veux faire ceci, ne parle pas. Tu n'as pas l'argent. C'est tout. Si tu as l'argent, tu peux parler. Et ça va arriver. Si tú no tienes dinero, deja de pensar que la gente es envidiosa. Si vas a viajar, cierra la boca, no hables. Si tienes planes, no cuentes a la gente es mala.
la gente no es mala, tú no tienes dinero, punto. Alguien como Wendy la Pija. Wendy la Pija es una chica que si tú dices, Wendy, yo te invito en mi cumpleaños este sábado. Wendy te dice, ay cariño, lo siento, este sábado no estaré aquí, estaré en Dubái, en Londres o en Nueva York. Y cuando llega viernes, aunque lo haya publicado en la televisión, cuando llega viernes ya la ves que esté en Nueva York o en Londres o en Dubái. Tú no tienes dinero, nadie es envidioso ni envidiosa. Tú tienes 7 millones, ¿qué es lo que te va a impedir ir a Nueva York o donde quieras? Tú tienes 5 millones cash, ¿qué es lo que te va a impedir a comprar coche o terreno? La gente no es envidiosa, tú no tienes nada. ¿Cuál es vuestro problema? Vuestra esperanza y el orgullo están en bolsillos ajenos. Tu familiar pudiente, tu tío o tu tía, te hace promesas falsas. Hijo o hija, o no, después de este curso te voy a enviar a Francia. Olvidas que es un bolsillo ajeno. Después de un tiempo esa persona cambia de opinión, dice no, vas a empezar en la UNGE, ahora las cosas no me van bien. Y has terminado de publicar a toda la gente que no, este año es mi último año aquí, voy a viajar a Francia tal. Y la persona que te ha prometido eso ya ha cambiado de opinión, como si fuera un camaleón. Y cuando no vas a decir que no porque lo publicaste. No, no. El que tiene, tiene. Gente como Lady Pons en Camerún puede decir que ese año nuevo yo lo voy a pasar en Dubái. Cuando llega año nuevo ya esté en Dubái o Países Bajos, donde sea. No hables si quieres hacer tal. Tú no tienes dinero. Tú no lo tienes. ¿Para qué se va a esconder? Hay cosas que se pueden esconder. Los que van haciendo golpes de Estado no hablan. Es normal que no hablen. Pero si tú tienes dinero y quieres comprar coche, ¿para qué esconderlo? No cuentes a la gente. Tú no tienes nada. Tu esperanza está en bolsillos ajenos que acaban decepcionándote. All right?